प्रश्न किताब लॉन्ग के हाना को थे के लसन है लो आर्नी सी ने तुम ला वो लोगों ची लंकन फिसल लॉन्ग ले तो चिंथोंग ला पेन ड्रमला ला पेन amrik ne तुम association drumstick bayar association pun तुम form lo la so ke formal learning abang ni lilam kan ni chok chedat lo la se na le तुम चिंथोंग ड्रमला ला पेन amrik kato ka be rong ru tentang lo kato ka be sathe sarlar khetri montri la pen सरकारी सौकामान नीली फनंग दिया वेक था अथेमा नीली हदा कलाम कनी जे के लसन है लो नीली कनी जे चौक चेक पिकन लो बाय फोर्सन से मंडत लो लसे नाली तुम मुने तुम के मा जबता बताई सिगे मिस्टेक दो ला पेन के चौक चेक के दो वेक लसे ने नाली तुम नंग दिया था नीली हदा कनी जे के लसन है लो कोमान मा पेना angtan pena bipariong sebang harus sinam det pula de suri pocket fan hang konji kusten lining je dat lo la pen ni tum ke bon nang athe ke la son hello asap so mohon ta komji me la pen get forest get asap so komji me kusen tum ni niang bong bon nang tok lo la ni niang bong ke bon pen ang bong ne tum khuli thu lo pinyan ni thom an khuli thu lo la pen ni tum mang tan sor ta nang panam na namri puni tum pun ni tum ke kacing pur nai ke tu side de anutin bang putin arong tin ta la si kacing pur ni panang tan bipari ta pawang nang ni tum tham ke la pen khada kin na ma long ke nang ni tum rong a komiti tum ta lang du nang ko komak se anator ke nam pusta lang du non la pen check du noi kata bang ta la lo ni tum solution pe na authority kabunai pon ke la son hen lo arong kabunai pon ke nile tum rong ru paching thur jak khan la pen no ne prang nile tum kapang tang ji ke la son hen lo ne tum ke em dam ke success se nang tum rong sot tang chera tu non nile tum la hamso tharmi biri ka son forest department palutle ra hamso biri ka son agriculture department ang paluti pon na son te mi parji pusin tum la so bang em pon lo pang tang pon lo la ke le tum chi song ra pen nang tum authority ke rong group ado ko beta do lo la pen tum ta do lo la ke pang tang pon ra pen na la pen ni li ke chok che kanang le tum nang tia vek tha ni li bare nang tum khan nang chortom lo la pen ning che the lo ning ching sam lo la pen nang ma vek tha ni ke chok che the an do lo by force song se ni li ning che dat lo la ga nang tum rak an no ni li ya nang chu hang lo no ne prang ni li ta ke mi pon sen je phan la pen ke klem ka prang tang pon je phan ni li la ga nang tum rak ang no ya nang chu hang lo la pen le tum munin ma job ta phul ke do lo la se nang ma vek tha la pen nang ya vek tha ke se lang se ni nian tuning ri pon picture lo ke ni li non ma ko phelang la se pho phe mane patai si do lo ani si nili metang kuasa pitang adim long pak sobang jingthum dam lo la pen mugun do rasor atum nili panang pula ha koson se nang lam kaning ji koson mala son gen tum rong phanak khe no to ko hi la se nang lam ning ji pa mi tu lan chot nili rang ka so se bang mi sem thang la pen son na khak chen le pu chen thong lo la umri pi la pen umraji ta tumi abang nili hor mu jingthum bang lo ton ko bang nang long hadak ta thang nang ku pe non prang ke bang tang nang ning ji mi sen nang ko la pen japon pa me nang ko se bang tum ni phan pula Pini amri cinthong pen doramla niletum Broomstick Bayar Association pen niletum lamda ke pi ratan non niletum arpe kenal lo asabo hol ki chudut dolo laso bang ke niletum komiti apang asabo rata tum nangka bido jangan niletum komiti seng lo laso kupisi kami lasi niletum non rata pang klem piye bang ke lapun non niletum bang ke non la forest department si arpe ke bang ke paru lasi non ini tum ke apra aku tu bangke lagi aku tu forest palu colo si tapi non bangke lah ini tum bid lagi sangkam kali lagi laso apa ke ini tum cinthong arab mata amri arab dua lama arab katiki versi laso apa ke ini tum ke kacunam lah kan cucok laso long mohola dor laso dah lasi non ke bang hilang ini tum non bangke asijon jutpo dok lo lasi ke bang hilang anin kana bangke non ini tum asijon jutte lote siam long kami tampo ini tum je rong arab bangke bi pansi sombo lasi
arpek akitia bangke nilitum agriculture department nang paru pinom sin nilitum siam pancu nilitampo apa nang paru piwek dengi lasi laso peci song along bangke jentong amri dwaram arat nang ceto dono nilitum akumiti ta je methang mane jungjung ale pantaka lila pen pemane politika nang ken involved dakabe nilitum madu politika kan involved abe te rongarat ke mesenji lapen non aja tum pulo je la so section si bayara pen ke ba tum han kan cek nilitum madu panta kangke lapen ador bangke nilitum la ke pube madu ta panam nang uncit ke paconam nang setame ro aso pan pabri lapen nilitum akumiti pen bangke la kata ke cek bangke nilitum cek dumber lapen na rongarat tum ta nang litum ta anu tinda cuma thano nilitum akumiti ki un elong bangke nang litum rongarat nang cerat dum poposi nilitum akumiti pen bangke ning cepalo lapen laso asijong judet ke nilitum kaddo ka be rongarat pan hangi laso agriculture department nang palupi vet nang gi alpek aketi ke pusi nilitum siam apan chuniri dampo halaso ka chuniri along bangke nang litum bidi sore nang pidono kasi rongarat ta pini pen bangke nang litum anu tinta ing samjin pele kormu cojonon conamon lapen bepari doan sitame mesen akata ce ponpen la ronga sorpan papi pin isi nilitum nang litum la bepari doan apan nang litum mehin pen chuniri